Sizce binlerce yıl öncesindeki antik teknoloji buzdolabı yapabilir miydi? Kesinlikle evet. Yakçal olarak da bilinen bu ilginç yapılar, Antik Pers uygarlığının Orta Doğu'nun sıcak kumları üzerindeki mucizevi eserleridir ve tarih boyunca insanlığın yenilikçi zekasının ve yaratıcılığının bir sembolü olmuştur. Çığır açan yöntemlerle kum, taş ve toprak karışımı ile inşa edilen bu yapıların yalıtımı, mimarisi ve kış aylarında özel yöntemlerle içlerine yerleştirilen kar ve buzun sıcak günlerde yiyecekleri muhafaza etmesi ve insanlara buz gibi içecekler sunması, antik çağların bilgeliğinin ve mühendisliğinin günümüz teknolojisinin ötesindeki şaşırtıcı sembolleridir. Günümüzdeki modern soğutma sistemlerine rağmen antik buzdolabının mistik cazibesi hem gözleri hem de zihinleri büyülemeye devam ediyor.